ua kom raws li txoj cai siv tshuaj tua kab thiab tej cai uas los tswj txog tej tshuaj tua kab nyob California. Ntawv tso cai siv tshuaj tua kab thiab ntaub ntawv lainyas. Nyob zoo, kuv yog Amanda Zito, kuv ua hauj lwm rau hauv Fresno County Agricultural Department. Kuv yog ib tug tub ceev xwm saib xyuas txog kev ua liaj ua teb. Kuv tuaj ntawm no yog kuv los qhia txog cov tshuaj uas luag tswj nruj uas yog cov restricted, thiab los mus rau cov uas luag tswj tsis nruj non-restricted. Nws muaj ob yam license los mus yuav cov tshuaj, thiab yuav lainyas tej ntaub ntawv notice intent. Cov tshuaj tua kab uas muaj zog thiab nyaum heev yuav tswj nruj vim nws muaj zog heev. Muaj tej yam tsis tshua muaj taug luag kuj tswj tsis nruj, nws kuj nyob ntawm tej yam tshuaj xwb. Muaj qee yam nws yuav paug tau rau tej hav zoov hav tsuag, feem ntau yog tej dej hauv av thiab tej dej ntws nyob saum npoo av. Ntawv tso cai siv tshuaj tua kab thiab ntaub ntawv lainyas cov tshuaj tua kab uas tsis txwv nruj. Qhov uas yuav ib nyuag yooj yim rau koj saib kom paub meej hais tias cov tshuaj tua kab ntawd nws yog cov tshuaj uas tswj nruj los yog tsis nruj, ces koj yuav tau mus saib daim qauv tshuaj uas yog daim label uas koj siv cov tshuaj ntawd. Cov tshuaj luag tswj tsis nruj xws li cov Roundup, yog koj saib daim qauv tshuaj label ntawm cov tshuaj tua nroj no nws yeej tsis muaj lo lus ceeb toom hais txog cov tshuaj luag yuav txwv li. Yog tias cov tshuaj uas siv rau liaj teb ntawm no nws muaj lo lus ceeb toom uas luag txwv, ces koj yuav pom muaj ib lo lus hais tias restricted pesticides li no nyob rau ntawm daim qauv tshuaj thawj nplooj ntawd qhia lawm. Thiab yog tias koj yuav siv cov tshuaj yuav tau muaj daim license, certified applicators license, koj thiaj yuav siv tau cov tshuaj. Txawm yuav siv cov tshuaj luag tsis txwv los koj yuav tau mus ntsib Agricultural Commissioner lawv lub chaw ua hauj lwm mus teev ntaub ntawv ua daim permit tua tshuaj hu hais tias Operators Identification Number. Daim permit no nws yeej tso cai rau koj siv tej tshuaj luag tsis txwv thiab yuav khaws tej tshuaj mus cia muaj chaw txawm yog lawv tsis muaj daim license los yog vim cov no yog cov tshuaj tsis muaj kev txwv nruj. Ntawv tso cai siv tshuaj tua kab thiab ntaub ntawv lainyas cov tshuaj tua kab uas luag txwv nruj. Yog tias koj xav yuav cov tshuaj uas luag tswj nruj, koj yuav tau mus ntsib Agricultural Commissioner lawv lub chaw ua hauj lwm ib yam nkaus, thiab koj yuav tau xeem ntaub ntawv kom dhau koj thiaj yuav tau daim license ntawv tso cai siv cov tshuaj tua kab uas luag txwv. Daim license no nws kav txog li 3 lub xyoos, thiab yog hais tias koj tsis muaj kev kawm continuing education los yeej tau thiab, tiam sis koj yuav tau rov qab mus xeem dua koj thiaj li yuav tau daim license. Thaum koj tau daim license private applicators certificate lawm, los yog daim ntawv hu hais tias brown card, ces koj yuav tau qhia rau Agricultural Commissioner kom lawv muab cov tshuaj uas luag tswj nruj tso rau hauv koj daim ntaub ntawv. Thaum muaj kev tso cai los ntawm daim restricted materials permit lawm, koj thiaj mus yuav tau cov tshuaj luag txwv nruj thiab cov tshuaj tua kab uas luag txwv nruj nyob California. Cov tshuaj tua kab uas nyob rau qhov hais tias restricted use pesticide li no nyob ntawm daim qauv tshuaj, ces nws yog cov uas tsoom fwv federal government lawv tswj nruj. Nws muaj ib txhia tshuaj tua kab uas tsis yog cov tsoom fwv federal tswj, tiam sis nws ho yog cov uas raug tswj nruj los hauv lub state of California. Vim tias cov tshuaj tua kab nws tsis yog siv rau hauv xeev California xwb, koj yuav tshawb tsis pom qhov uas nws qhia hais tias raug tswj rau hauv California nyob rau ntawm daim ntawv qauv tshuaj. Yuav kom yus paub meej tias cov tshuaj txwv nyob hauv California yog cov twg, koj yuav tau mus saib nyob hauv online los yog mus noog hauv koj lub nroog County Agricultural Commissioner lawv lub hoob kas. Piv xam li, cia peb mus saib cov tshuaj tua kab no, Carbaryl cutworm bait. Lub npe tshuaj tua kab ntawm no nws siv coj los tua tej kab nyob rau hauv av. Daim qauv tshuaj yeej tsis hais txog hais tias nws yog cov uas lawv tswj nruj heev, tiam sis cov tshuaj no nws muaj Carbaryl nyob rau hauv, ces nws yog cov uas raug tswj nruj nyob rau hauv lub State of California, nws yog cov California Restricted Material. Yog yuav mus saib cov tshuaj uas luag tswj nruj nyob hauv xeev California, yus yuav tau mus saib cov tshuaj nws cov active ingredients uas nyob hauv daim qauv tshuaj tua kab uas yog daim label. Thaum paub cov tshuaj lawm, ces mus saib cov npe tshuaj uas yog cov restricted material nyob rau hauv California Department of Pesticide Information qhov website. Yog tias nws muaj cov npe nyob rau hauv, ces nws yog cov tshuaj uas luag tswj nruj nyob hauv California. Ntawv tso cai siv tshuaj tua kab thiab ntaub ntawv lais nyas, daim ntawv tso cai siv cov tshuaj raug txwv nruj. Cov tshuaj tua kab uas luag txwv nruj nws muaj ob yam. Thawj yam yog cov federally restricted tshuaj tua kab. Yog leej twg yuav siv cov tshuaj tua kab federal restricted, nws yuav tsum muaj ob yam xws li no. Nws yuav tsum muaj daim permit thiab nws daim licensed private applicator certificate. Yog tias koj xav siv cov tshuaj uas luag txwv nruj uas yog cov restricted materials, koj yuav tsum muaj daim license los siv cov tshuaj restricted materials. Yog koj muaj daim license private applicator certificate lawm, tiam sis cov tshuaj tua kab luag txwv nruj uas yog cov California restricted materials, ces koj yuav tau muab cov npe tshuaj tso rau koj daim license, koj thiaj li siv tau nws. Yog tias muaj tej yam tshuaj uas luag txwv nruj uas yog California restricted es koj tsis muaj lub npe tso rau ntawd, koj yuav tau mus cuag Ag Commissioner lub hoob kas es noog lawv ua ntej koj mus yuav cov tshuaj. Ntawv tso cai siv tshuaj tua kab thiab ntaub ntawv lais nyas, ntawv qhia ua ntej yuav siv tshuaj. Yog koj xav paub tias cov tshuaj tua kab ntawd nws yog cov uas luag txwv nruj hauv California los tsis yog, ces xub thawj koj yuav tau saib daim qauv tshuaj uas yog daim label cov active ingredients nyob ntawm thawj nplooj ntawv ntawm cov tshuaj koj yuav siv, ces saib nws puas yog cov tshuaj uas luag txwv nruj uas yog cov restricted material, es koj yuav tsum muaj license koj thiaj siv tau. Yog tias cov tshuaj tua kab ntawd nws yog cov active ingredients uas yog California restricted materials, ces koj yuav tsum ua ntaub ntawv xa mus rau koj lub county agricultural commissioner paub ua ntej koj thiaj siv tau cov tshuaj. Nws yog daim ntawv notice of intent. Yog koj tsis xa tej ntaub ntawv lais nyas thiab daim notice of intent, tej zaum koj yuav raug nplua thiab yuav muab lub sij hawm txo tsis pub koj siv daim license ntev mus, los yog tej zaum yuav tsis muab license ntxiv rau koj lawm. Ntawv tso cai siv tshuaj tua kab thiab ntaub ntawv lais nyas, kev lais nyas txog siv tshuaj. Txhua lub sij hawm koj siv tshuaj rau koj thaj teb tas lawm, koj yuav tsum ua ntaub ntawv lais nyas qhia txog cov tshuaj koj siv hauv tej liaj teb mus rau koj lub county agricultural commissioner lub hoob kas. Yuav tau muab daim ntawv lais nyas uas yog daim monthly pesticide use report los sau qhia txhua lub hlis yog tias koj tau siv cov tshuaj tua kab ntawm lub hlis ntawd. Cov ntaub ntawv lais nyas ntawm no, nws muaj nyob online thiab nws muaj cov yus muab sau cia, ces muab xa mus tsis pub dhau hnub vas thib 10 rau lub hlis tom ntej. Yog tias koj siv tshuaj tua kab thaum lub plaub hlis ntuj, ces koj yuav tsum sau tej ntaub ntawv kom txhij muab xa mus tsis pub dhau tsib hlis ntuj vas thib 10. Qhov no nws yeej qhia meej txog tej cai uas nyob hauv Agricultural Commissioner, lawv yeej tau los tswj kom txhua tus tub qoob tub loo yuav tsum tau ua kom raws nraim li txoj cai thiab muaj kev tiv thaiv txog kev siv tej tshuaj tua kab. Yog tias koj muaj lus noog txog daim ntawv tso cai siv tshuaj, xav tau daim permit, yuav qhia txog tej ntaub ntawv lais nyas li cas, hu mus noog koj lub county Agricultural Commissioner lawv lub hoob kas. Tshuav ntau yam kev pab xws li nyob rau hauv daim video ntawm no, koj yuav tau tiv tauj rau hauv University of California Cooperative Extension lub hoob kas thiab mus cuag County Agricultural Commissioner lub hoob kas nyob rau hauv koj lub zos. Xav paub txog cov tshuaj uas tsis tshua muaj zog pes tsawg los pab koj, mus saib nyob rau hauv University of California Integrated Pest Management Program qhov website.